Nakin mah hin sia kong cu a muisam le pumrua dah ti lo cu soi ding lawng te si ko tiah ka ti tawn. Tu zing caan zongah kan chairman a chim cang bantuk kan kal Khrihfabu nih cun nan member ah nan ka ruah ve. Ka tun sa tein na cam lai maw, caan ah kan hman kho lai maw ti hi mipi awka zong ka theih te kai lawm ngai ngai. Tuzing zong nan sinah thawng ka chim ko ding kan dirmi hi taksa lei lungthin lunglawmnak tampi ka nei ti kha kan chim ta ka duh i kan caan a rau pah cang caah Pathian bia kan kal ko hna lai. Korin cakuat pakhatnak a ngan pakha 31 dak kan rel mi ah khan Paul nih ka tuahmi thil paoh hi mi dang ca ṭha ding kai timh si ti. Keimah ca hlawknak ding ca le keimah ca miaknak ding caah le kan innchungkhar kha ca nak cha cun mi vialte ca a ṭhami thil hi tuah kai zum cang cang seh ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu ca nan tuahmi thil kip ah hin midang ca a ṭhami thil tuah i zuam. A mak ngai ngai nihin ni ah. Khrihfa kan nunnak ah kan Lairam ah siseh, kan vawlei cung pumpi ah siseh, mi tampi hna nih phurnak le lenglei hmuhnak le lenglei nuamhnak in le vawlei sining kan kal tuk cang caah chunglei ah can ti nuamhnak a nungmi a luang ti lomi Khrihfa mi kan tam tuk cang. Cucaah crusade kan tuah caan, camping kan tuah caan ah i hlawk ngai, i tlo ngai um i nunnak a um lomi lenglei in i nuamhnak le phurnak ah Khrihfa kan um kal cang. Sihmanhsehlaw Paul nih cun kei cu ka nun chung ah ka tuah pengmi ka tuah zungzal i cu ka tuahmi cu i cawn ve kan Pathian thang si. Khrihfa kan sinak kum zeizat kan si cang ning nih. Kan tuahmi thil kip ah Pathian sunparnak ning ca si ko seh ti. Pathian thangṭhatnak ning ca si ko seh ti. Biakam hlun chungah kan zoh si ahcun thangṭhat sunpar hi aa a ka dawt tiah Hebrew cun a hman zungzal i Biakam thar chungah kan zoh si ahcun kebot kebot tiah Greek holh ah hman zungzal. Cucaah thangṭhatnak kan timi le sunparnak kan timi hi zeidah a chim duhmi si ti nihin ni ah Khrihfa tampi nih kan fiang lo. Tahchunhnak ah Hallel Zawih ti hi Hallelujah tiah kan hman i Hallel Zawih ti cu Bawipa min thangṭhat seh, Bawipa nih sunparnak co seh tiah Hallel kha a hman i hika ahcun cu bantuk in Jehovah timi le Elohim min hi a thlen zungzal. Jehovah tiah Bible ca kan hmuh khawh si ahcun Pathian a ṭhatnak, a dinfelnak, a a thianhlimnak kong a chim zungzal i Elohim tiah kan hmuh khawh si ahcun Pathian a ṭhawnnak le a lianhngannak hi a chim duhnak zungzal si. Cucaah phung kan chim tikah, thla kan cam tikah, Pathian kan thangṭhat tikah, kan biak tikah Bible ning tein Pathian kan biak ding si cang. Cucaah cun Pathian cu thlarau a si caah a bia tu hna nih thlarau le biatak an biak ding si ti kan Pathian min si ko seh. Nihin a suai chommi minung lungthawhnak, minung nuamhnak in Pathian kan biak caah thluachuah hmuh ding kan hmu lo i ṭhen ding kan kan ṭhen lonak hi a bia le thlarau kan biak lo caah. Lenglei nuamhnak a rak lami cu mit hmuhnak na rak la i na theihnak na rak la i zohdawhnak na rak la i cucu phurnak nuamhnak kan timi cu si. Chunglei Khrih nun cu chungah a thi kho ti lomi nunnak zat ti kha taksa a zawt cuahmah zongah sifah cuahmah zongah chunglei in Pathian sunparnak pe thangṭhatnak pe kha. Amen. Tuzing caan ah Paul nih ka nun ka cawng ko, kei sung na Khrih nawl ka cawng ve hi ka nun ka cawng ko a timi vialte lakah Galati a ngan paruk chung khan Paul nih a kan cawnpiak ding tuzing caan ah zoh ka duh i mi tampi nih thawngtha kan chim tikah Bible ca kan rel si ahcun a bawmtu ah kan ti ko. Bible ca a bawmtu um bal lo. Pathian a bawmtu a si. Bible ca khat kan rel a bawmtu ding a rel kan piangthar lomi Khrih nun a nei lomi Paul chim. Bible hi zei si pa tha piak a dihlak an Pathian thluachuah hnawhmi si caah biatak cawnpiaknak caah le palhmi i remnak caah le palhnak i elnak caah le dingte nunnak ding caah ṭhahnemmi si ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. A bawmtu ah si loin Paul nih a nunnak a kan cawnpiakmi chungin Galati ngan paruk kan zoh lai i zei nun hi dah ka cawn tiah Paul nih timi kha kan zoh hna lai. Bible ca thar kan zoh tikah Galati peng i ca a kuatmi hna Paul a kuatmi hna hi AD 46 ah a ṭialmi si tiah an rak kuat a ṭialmi si tiah lamkaltu a ngan hlei kan a me 27 nak ah le Galati a ngan pahnih a me pakhat ah kan rel tikah Paul nih an rak khua in Galati khuami a rak kuatmi hna si ti kan Bible nih a kan cawnpiak mi kan hmuh. Cucaah Galati cakuat kan rel fate khua pakhat ah kan thla a tuak tawn i Galati peng timi Halkha peng Thantlang peng ti bantuk an si. A voikhatnak missionary pawl nih a tonmi hna khua peng an si i cu hna sinah ta a tel si. i kan Baibal cathar vialte lakah Galati cakuat hi hawihlan chan ah ṭialmi cakuat a si. Paul nih AD 33 hrawng ah Damascus hauka ah ceunak nih a tlaih i Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khah tikah kum 13 chung Arabia ramcar ah Pathian le thiang a cawng ti hi fiang tein amah nih a ṭial. Cucaah mi tampi nih Jesuh Khrih zultu pawl te hna, Johan te hna, Matthai te hna zong Baibal sia an kai ṭung lo an timi hi an theih lo caah a si. Paul cu AD 33 ah Thiang Thlarau ceu nih Damascus ah chut tikah ahohmanh Jerusalem zong ah ka kal lo i a ti. Ka Arabia ka cathiang AD 43 paruk thawk ah hin a rak phan i cun missionary rian a ṭuan ko i AD 33 in Galati cakuat a ṭial i AD 46 a si i kum 13 chung cu Cathiang kan timi Bible cakuat hi a cawngmi pa a si. Paul a nunnak kan van zoh ṭhan si ahcun amah hi Hebrew miphun Benjamin cithlah miphun lianngan miphun sang pakhat a si. Kum 13 a si ah Rom uknak tangah fimthiamnak a sang bikmi Gamaliel kut tangah kum 13 in PhD tiang a cawngmi pa a si. Vale fimthiamnak a lianngan tukmi Paul a nunnak. Cun Galati chung ṭhiamṭhiam a van ṭialmi cu ka phunglam hi ka cenh tuk ruangah Judah phung hi ka cenh tuknak ah hin kei cu Farasi ka si. Biaknak a ṭanh tuknak Farasi a si. Cawnnak lei ah a van ṭial ṭhanmi ahcun ka phung law zong chimthiamnak lei ka tei dih hna a ti i Rom uknak tang ah minung 70 an thimmi hna Sanhedrin ah ai telmi pa a si. Cu Sanhedrin kan timi cu kan fiannak dingah kum sawm ka cung a si lai i nupi le fate chungkhar ṭha te uk khomi si lai tiah Bible a kan cawnpiak caah Paul in nupi neimi si ti Bible thiam tein a kan cawnpiak. Asinain a nupi hi a thi maw a ṭhen maw ti cu a pian tham tuah a pial ti lo. Cun Paul cu lamkaltu tiah auh a si hnu ah khan Paul tiah min rian a si, a hlan ah Saul ti si, Paul tiah rian a si. Paul ti cu Greek holh in a hmete tinak a si. Cucaah cun Paul nih kan pale nih an chim tawnmi cu Paul cu mi niamte mi hmete calngau te si tiah an ti tawn. Paul tiah a min an saknak cu a PhD sinak a tumtang a rek a sangmi vialte kha Efesa chungah van ṭial i kei cu lamkaltu ti awk nan kai tlak lo ka ti. Miphun ah cun Hebrew cithlah Benjamin hrin ka si nain ka fim ka thiamnak hna le vawlei thilri ka rak hlen tuk ah Khrih ah ka rak hlen hna i phun ka ṭanh tuknak ah ka rak sining vialte hna kha Khrih he kan i ton hnu ahcun zeihmanh lo ah ka rel cang hna ti kan Pathian min a thang ko seh. Cucaah cun a hme tukmi ka si tinak ah Jesuh nih Paul tiah a auhnak kha a pumrua si lo, a sining si lo, amah Paul thinlung aa niamnak le a tangthlak dihnak a sining vialte i hme ti ai thawknak khan Paul ti auhnak a si. A pumrua mu ruat lai ci, a muisam ah mu ruat lai ci. Saul timi mi lianngan pa, mi ṭhawng pa kha Paul teidornak in ai thawk mi si. Thiang Thlarau tei cio a tlaih hnu ahcun kei cu ka hme, lamkaltu ti hong kai tlak lo, lamkaltu vialte lak a hme bikmi ka si tiah Paul nih tinak a si. Mi pawl an nunnak kan zoh tikah cu pa nih a rian ṭuan ning le a cawlcangh ning hi ka cawng deuh a ti. Cu ka cawng deuh a timi ahcun Galati a ngan paruknak chung khan kan van zoh lai i a pakhatnak bik ah Pathian le um kho lomi pa a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Paul Khrih he a ton hnu ahcun a nupi le a fale kong zong a ṭial ti lo, a chuahkehnak zong a ṭial ti lo, a sining zong a ṭial ti lo. Pathian kong lawng te a ṭial cang i Pathian he a nungṭinak le Pathian nih khuaruahhar a tuahpiakmi lawng te chim cang kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kannih teh Pathian nih a kan dawtnak kong biakinn chung i tehte khan maw kan tuah a to lo. Kan fanu kan fapa nih tangka kan kuatmi dah mi sin chim ah kan hlawk a to lo. Paul cu Pathian a um khun. Efesa ngan panga a me thei nga nak a zei ti pian. Atu kan ca i tlanchia chanchia kan si cang caah zeitindah kan um can ka ziaza a si tikah nanmah tein vai check cio ko. U le nau hna, u le pa hna. Nihin ni ah na sining, na Pathian biak ning, Khrihfabu na cawlcangh ning hi pastor te nih thawk ding na si ti lo i, Khrihfa upa nih hruai ding na si ti lo i, mi nih chim cawnpiak ding na si ti lo i, zeitindah ka nunchan ka ziaza si ti nangmah te nai check caan a si ko. Crusade tuah lengmang, camping tuah lengmang zong in zei thei lo kan sinak hi kanmah nun te kan i check lo cu. Siate kan sawm na, mi kan sawm na crusade kan tuah kan ti le kan mitthlam ah cuangmi cu kan innpa kan chan than khi dawh kan mitthlam ah cu nun cun crusade cu sei sanga tuah le zei kan. Na nuncan na ziaza kha nangmah te nai check a hau. Atu kan nih khua hin kanmah ten ka thawhlawm pek ning hi, ka thlacam ning hi, Bawipa ka thangṭhat ning hi, thlarau le biatak Pathian nih ka rian kan lo check a hau. Caan sau kan nei ti lai. Caan sau Pathian nih a kan pe ti lai lo kan vawlei ah. Cu Pathian nih uk kho lomi cu zeitindah biakam thar nih a kan cawnpiak ti ahcun taksa a nungmi nih cun zeitik paoh ah an thaw an chuah i an holh peng si. Nehemiah ka au khawhnak, thaw ka chuah khawhnak hi ka taksa a nungmi a si. A tawinak ka chim lai. Thlarau in a nungmi nih cun Pathian sinah thlacam lo um kho lai lo ti si ko. I lai thlacam si lo, rawl ei lai thlacam si lo. Nifatin te Daniel bantukin voi zeizat ah Pathian sinah na nunnak naa pe Thluachuah i lai thlacam na thawk thlacam na rawl ei thlacam cu a phung bantuk na kan ruah tak cu Pathian kan rian si. Na taksa na nun holh khawh lo in holh lo in um khawh lo i na holh peng na thaw na chuah peng bantukin thlarau a nungmi na taktak na si ahcun nikhat ah voi thum maw voi nga maw thla na cam peng lai. Cucu thlacam kan timi cu aw khupil rian nang bul tham ah si lem lo ko. Vailamtah vai ku i thlacam si lem lo ko. Rian kan ṭuan pah zongah Bawipa kai lawm tuk, rian ṭuan khawhnak na ka pek, Bawipa kai lawm tuk, um kal khawhnak na ka pek ni Pathian sinah lawmhnak ka chim lengmang Bawipa cu taksa na nun ruangah nitin te rawl na ei i thlarau a nungmi nih cun Pathian bia thlarau he a ei zungzal lai. Nikhat ah Bible voi zeizat dah na rel? Zarhkhat ah Bible cang zeizat dah nai bai? Cu na nun cu Paul nih kan nun cu cu si ko. Thlarau lei ka nun na ti ve ṭung i zarhkhat hmanh ah voikhat na Bible ca na kau cun na nung lo tinak ko cu nangmah te nai nunter mi ka si. Nangmah te nai thangṭhatter mi ka si. Thlarau na nun taktak ahcun Bible ca rel lo ko lai. Rangoon ah kum li chung Bible siang ah ka ṭuan i siang ka kua ca ka chim i principal zong ka ṭuan acting academic zong ka ṭuan i Bible siangchia tampi Rangoon ah hin kum li voi a lami Bible ca chuah lo in pang. Kum li chung Bible siang kai zei na sin pathak a dih lo mi Bible siangchia khan pang neng. Tho zing ka kan pek na ca Bible ca rel kan ti na an huam lo. Mah bantuk Bible siang si ti kan huam lo ka dang kan chil lai. Hi tuk Bible siang tam en an ti. Bible siang siang na chil ahcun thawng te kha sponsor am hmu ti lo le siapa realtor duh hna la Simon dong pe duh hna la kum in chuah ko duh ti ka si. Kum a dih an dih ve sponsor tangka tampi an hmu. Cu chungah cun a har ngaimi cu Jeremiah chungah Pathian bia daithlang te ṭuanmi cu an kum li chung Bible siang ka ṭuan tikah kan nun hi a tlak bak na kai. Lai holh i van chim lebang cun Satan an chin an chin i phur khawh ti lo bantuk kan nun hi a phur kum thong le kum hei khan a zei si ka ti kai maw ti mission te ka ṭuan tikah kan nunnak in thil tampi kum ni chung ka ka lawmh lai. Cucu ka chim te lai timi Cucaah cun Paul nih a timi cu ka nun ka cawng a timi lakah Pathian a kho lomi si. I lawm zungzal ka nolh ṭhan rih lai, zei thil kong hmanh a lung a thei hlah, lunglawm tein Pathian sinah thla cam kan Pathian. Nehemiah Pathian lo um kho lomi nih Paul nih cun zei thil an kan tuah na lawm peng i Bible ah kan cawnpiak. Kan nih ca thluachuah kan hmuh caan ah le Christmas kum thar thawh ṭhan ah le crusade le camping lawng ah kan i lawm le si lo maw? Mi nih leiba a kan cawh tikah kan thinhan ahcun a poi ngai lai. Na cham khawh lonak tu kha nem tein chim na, zei thil kong paoh kha nem tein ruah ti. Kan nunnak thilrit kan ton caan ah, lungretheih vansan kan ton caan ah, a ṭha bikmi cu Pathian he umṭi zungzal a si ko. Pathian he umṭi peng i zei thil kong paoh lawmhnak bia chim peng i zeitindah kan nuncan ka ziaza a si ti hi nihin ni ah pumpak cio i check dingah pakhatnak ah kan chim duhmi a si. A pahnihnak ah timi cu thawngṭha biatak lawng lawng i ka ṭanh lai i cu thawngṭha biatak cu khoika hmun hmanh ah ka zahpi lai ti. Cucu zumtu mi hna nih kan luatnak, kan damnak, kan hnangamnak, kan ṭhawnnak, kan thluachuahnak hrampi cu thawngṭha lawnglawng a si caah hi thawngṭha pakhat lawnglawng he kannih zong nih kan ṭanh ve ti si ko. Cu thawngṭha cu zeidah a si? Khrih Jesuh cu vailam cungah misual mi kan dihlak, vawlei misual mi vialte hna caah ti si loin. keimah nu keimah pa caah ka in hnga dingmi thihnak dantatnak a ka in piak i ka tuar hnga dingmi fahnak vialte a ka tuar piak i Khrih cu vailam cungah keimah caah a nunnak a pek ti kha na zumhmi kha thawngṭha ti cu si. Cu ruangah Galati chungah kan timi cu hi thawngṭha kan chimmi pinah thawngṭha dang a chimtu hna nun si ahcun vancungmi an si zongah keimah ka si zongah hell ram a tlak ko hna seh tiah Paul nih a rak timi a si. Ni nih thawngṭha lei a kar hlei a lammi kan tam tuk cang i thawngṭha lei a kar hlei a lammi kan tam tuk cang i Pathian biatak pinah ai dawhnak in mi nih ka uar hna seh, mi nih ka rem hna seh, mi nih kan ka sawm lengmang hna seh, tahchunhnak ah mu, mi nih ka bia ngai duh hna seh ti bantukin thawngṭha a chaptu kan tam. Thawngṭha pakhat lawnglawng si. Pathian pakhat zumhnak pakhat thlarau pakhat lawnglawng si. Nehemiah zumhnak pakhat in kan hlan cio ko ṭung. Zeiruangah Pathian pakhat kan biak ko ṭung. Thawngṭha pakhat kan hrawm kan ti ko nain thlarau pakhat in Pathian kan biak kan ti ko nain zeiruangah kan i rem lo? Zeiruangah pastor kan Khrihfa pa na rem lo? Zeiruangah Khrihfa bu lo Khrihfa bu kan i rem lo kan ti si ahcun kan ṭanhmi thawngṭha kan palh ruang a si. Cu thawngṭha pakhat te lawng lawng cu Pathian vel a comi kan si i cu Pathian vel a zaangfahnak thawngin cu thawngṭha khamhnak kan comi ahcun thlarau lawng si loin taksa thinlung thlarau khamhnak hi Pathian nih a kan pekmi si. Cu khamhnak cu kan co kan ti i kan van vawlei ah kan lampi kan ti hla kan sak i kan lam cuahmah ko bu ah zeiruang dah kan thinlung ah hin nekneihnak le nahchuahnak nuamh lonak a khah i kan taksa hi zawtfahnak in kan khah. Hitin ka van ti lai. Vawlei a si caah lungretheihnak a si ko lai. Vawlei a si caah kan zaw ko lai. Eden dum ahcun pei chiatserh rak si cang i leidip ah na kir ṭhan lai ti. Sihmanhsehlaw cu taksa nih a tuar cuahmah zongah thinlung re a theih cuahmah zongah chunglei thlarau cu a nungmi cerhti si caah ai lawm peng i nan thlarau le Pathian thlarau ai ton tikah fa sinak tehte kha an khang i rocotu zong na si ti. Cu kha Pathian pa sinak kha Efesa ngan pakhat pathum 13nak ahcun thlarau in chimchiahnak a pek nan si ti. Cu pekmi cu Paul a rak pek tikah ai khat i nihin nangmah le keimah kan comi thlarau zong ai khat i cun Laizah nih a rak comi thlarau zong ai khat. Pathian thlarau pakhat a si. Thawngṭha cu ka zahpi lo i mi vialte sinah leiba ka nei. Mi vialte sinah leiba ka nei. A hutmi sinah seh, a fimmi sinah seh, a rummi sinah seh, sifakmi sinah seh, zei bantuk miphun an si zongah leiba ka nei i cu ka leiba mi vialte sinah thawng ka chim. Loman Timote sinah kaa kuatmi Timote kuat a me pahnihnak a kuatmi cu Mi vialte nih biatak kha an hngal i khamhnak an co khawhnak hnga ding caah thil ṭha a duhtu kan Pathian. Nehemiah Pathian nih a kan fialmi rian cu mi vialte nih biatak kha an hngal i khamhnak an co khawhnak hnga ding caah cu thil ṭha kha tuah dingah zumtu vialte rian pek kan si. Vawlei cung khuakip ah ka kal miphun vialte a ka zultu ka si hna. Mi nih biatak an hngalh khawhnak ding le khamhnak an co lo dingmi rian a simi paohpaoh kha Bawipa nih thil ṭha a simi si lo ti lo tiang a langhter a si cu. Cucaah thil ṭha tuah hi zuam hna usih. Kei zong nih ka tuah bantuk in nannih zong zuam ve. Hi thil ṭha ka tuahmi hi midang vialte ca ṭhatnak ding ca kai zuam an timi cu mi vialte nih khamhnak an co khawhnak ding ca leiba ka nei i cu khamhnak an co bantak an an theih i luatnak an hmuh khawhnak ding ca cu rian lawnglawng cu kei cu ka ṭuan tiah Paul nih timi cu si. Nang teh mi nih biatak an hngalh i khamh an co khawhnak ding ca zei rian dah na ṭuan? Na ṭuan rih lo cun thawngṭha na zahpi ti dah si. Thantlang la Hakha karlak motor cu ta ngaingai. Motor chungah cun Pathian kong lawng te chan ceih na te le Pathian lo mi ṭhutnak a ṭhumi lawng he a si. Nelly Pastor Reverend Nelly lai okay ka khama kan dir i dan special kan phiat na. Cucu Thantlang mi lawng a si lai lo, Halkha mi zong an si ve ko lai. Lenglei in hmurka in Pathian kong ceih tung thinlung ah teidawknak um lomi nun kha Paul nih a duhmi si loin cucaah a tlaumi caah cun hruhnak si hmanh sehlaw khamh ciami kan caah cun Pathian ṭhawnnak hmual a si ko caah thawngṭha cu zahpi lo tein phuang peng ko si ti. Mi nih a kan sawm zong sawm lo zongah thawngṭha chim cu kan rian si ko. Kei zong nan ka sawm lo na caan nan ka pek ko ke ka cam lai ti nan ka pek kai lo. A caan a rem zong rem lo, a caan um zong um lo zongah kei cu thawngṭha taktak lawng ka phuan peng lai i ka miphun hna nih khamhnak an co ding si ahcun ka pum zong ṭhangthawinak tiang ka pek lai ti. Cucaah cun Paul nih kei zong nih thawngṭha ka ṭanh bantukin biatak lawng ṭanh bantukin thawngṭha zahpi lo tein miphun dang hna sinah midang caah thil ṭha a si cu tuah peng ko te. Mi vialte nih khamnak an co biatak an co an theih khawhnak hnga ding caah a si ahcun kan ṭuan ding a si. Asinain mi nih biatak an conak ding a si tung lomi, khamnak thawngṭha zong si lomi, luatnak ding ca zong si lomi rian kha kan ṭuan a herh lo ti ka Paul nih a kan A pathumnak ah cu thangṭhat nun ka neihmi le teidor nun ka neihmi bantuk khin nannih zong nih teidornak le thangṭhatnak nun nei ve ti kan Pathian thang si ko seh. Teidornak nun hi atu nai ko an chim cang kha. Paul cu Thiang Thlarau a khah tikah a nunnak ah teidornak a khat i a minung sinak a reng vialte a sining vialte kha hnawmta man ah ka rel ti lo i ti. Nehemiah cun Khrih caah cun kei cu a thi cangmi ka si. Kei cu a hme tukmi ka si a ti. Lamkaltu ti awk hmanh kai tlak lo, ka me tuk tiah Paul nih teidornak lungthin he tiah a chim i. Cu nih cun Thiang Thlarau rianṭuannak a van peh ṭhanmi cu Thiang Thlarau rianṭuannak cu ti bantuk an si. Ti cu a sannak in a niamnak a luan bantukin a ti. Nangmah na nunnak kha teidornak lungthin a dang nai ṭhum si ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak tisor kha a cak deuhdeuh lai i na nunnak thil tampi Bawipa nih thil ṭha tuah lai ti kan Pathian nih kan ko seh. Kannih cu kan degree, kan rank ah hin kanmah kan sang tuk i Thiang Thlarau tak um ca Thiang Thlarau na rian ṭuan ti lo kanmah tu rian kan ṭuan. Hihi Paul nih a duh lo, Paul nih a duh lo. Zeitluk milian ngan mi sang kan si zongah kan nunnak hin thlarau ah teidor tein nung hna si law Pathian Thiang Thlarau tu sang deuh deuh sang deuh deuh si law a ṭhawnnak hi a chungpi mi tisor a tlak bantukin kan tlak seh law ti hi Paul nih a chim duhmi cu si. Teidornak nun lo cun Bawipa sunparnak a lang kho lo i teidornak nun ai tel lo ahcun Bawipa chuan a lang kho lo. Kan caan hi a tawi taktak a limit tuk le a poi ngaingai. Thangṭhatnak nun kan timi hi aw atu nai kan chim. Pathian thangṭhat kan timi hi Kut thlir i au hi Bawipa nih thangṭhat ka ti hnga maw ti kan ruah a hau. Bawipa sunparnak ding caah, Bawipa thangṭhatnak ding caah lui voi sin au hna usih, voi thum in au hna usih. A ṭha lo tu ka ti lo. A ṭha. Asinain kan chim bantukin Bawipa nih sunparnak kan timi cu a ke dawt timi le ke boss nih a nan duhmi cu a lal nih a ti duhmi cu Bawipa sunparnak kan kan pek kan timi ah khin Bawipa na rihnak, na lianngannak, na thil ti khawh ṭhawnnak nih khin kan nanh selaw kanmah hi cawlcang ti dah selaw Bawipa nangmah tu cawlcang ko ti si kan Pathian nih ko seh. Kannih cu pulpit cung ah voi sik zong kan au men lai, voi ka zong kan au men lai. Biakinn chung ah cun cu Pathian lianngannak le a rihnak le a ṭhawnnak cun a kan nan taktak men ko lai. Biakinn tuan lam kan chuah hlan kan chuah cun Bawipa sunparnak kan pe kho ti lo i kanmah tu kan na sunpar kan pe i Bawipa nawl si ti lo kan duh mi paoh kan tuahmi nih hin kan nun a rawk. Bawi cu ni fate zan fate a nunnak ah hin Bawipa thangṭhatnak sunparnak a pek peng i amah duh ning rian ṭuan ai tim. Thlarau nih a ka hruai ning in Bawipa na biatak lawng ṭan in na thawngṭha lawng phuan in midang ca nunnak pek rian ṭuan cang ti Paul a nunnak ai tim. Cu he pehtlai in Paul nih a van peh ṭhanmi cu kei cu Khrih vailamtah lawng he kai phorh ko lai. Cu Khrih vailamtah thawngthawng cun kei cu vawlei ca a thi cangmi ka si, Khrih he a thi cangmi ka si cang caah vawlei hi ka ca zeihmanh santlai lo lawng te a si tiah Galatia a ngan paruk a hme cu peng ah van ṭialmi ka si. Cucaah cun hi Paul nih vailamtah lawng kai phorh lo ko lai. Cu thangṭhatnak nun kong cu ka van peh hna lai ka vailamtah kan van hlan ah. Lamkaltu a ngan theiruk chung kan rel si ahcun Paul le Silas kha an tlaih hna i hika thong an rak thlak hna hi Philippi thong an rak thlak hna hi thaizing ah an nunnak hi thah ding tiang in an sualnak an rak thuk cang hna a si. Paul le Silas nih Khrih thawngṭha an rel tuk ruangah Pathian thangṭhatnak in amah sunparnak ding caah tiin thawngṭha biatak an aupi lengmang ruangah Philippi thong ah an tlaih hna i thaizing ah an ding cu thli in aw in thah ding an si lai, asiloah lung in cheh in thah ding an si lai, asiloah zeitawh in an thah hna lai timi kha zingka biaceih i an cu thah ding an si lai. An taksa thi ding a si nain an thlarau ah lawmhnak a khat i nan theih dihmi si dah ka chim lai Pathian Zan ah cun Pathian kha an thangṭhat i thla an cam an ti. Zan ah cun Pathian kha an thangṭhat i thla an cam i innka vialte ai bawh dih i thlalangawng vialte. ter lo ding an cin cik vialte a cat dih ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thaizing ah a thi dingmi minung nih khan dawkaw zan ah Bawipa an thangṭhat khawh cu. Nang cu thaizing thi kong cu chim hlah. Na ar fate pakua ke ui pahnih a thih man ah Bawipa na thangṭhat khawh ti lo kha. Bawipa zei nih kan sual kan mah chung lamang hi sung zatlaknak kan ton hei ti maw? Paul nun ahcun thaizing ah thi dingmi bantuk a chuak dingmi nih khan Bawipa ka thi zong a nangmah ca ka nun zong nangmah ca Khrih ah vailamtah ka thihnak ahcun vawlei hi ka ca zei santlai lo si caah ti thangṭhat nun an pek i thla an cam tikah cun thla lam vialte ai bawm dih innka vialte a cet dih thongtla pa thongtlongtu bawi le a chungkhar nih khamnak an co kan Pathian thangṭhat ko seh. Cucu Bawipa thangṭhat kan timi si. Mi nih Pathian nan thangṭhat i Pathian hmai ah thil ṭha nan tuahmi kha mi nih an zoh lai i vancung a nungmi Pathian kha an thangṭhat lai ti kan Pathian thangṭhat ko seh. Hallelujah nih khan ahodah thangṭhat co i check tuah. Bawipa sunparnak na ti na khum lai timi nih khan aho nih dah na nun ah Pathian a hmuh i check tuah. Bawi le salan an nun cu thongtla vialte hna le thongbawi tiang khamnak an conak a si. Cucu harsatnak buin Bawipa thangṭhat a si. Lai thil he, Lai khawt he, lam a si lo. Banzai on deputy a si kha ka thiam lo eh. Fanu fapa kan si ti ti he he hi si lo. Biatak kan ṭan hau cang ti chim. Kan nun ah vailamtah kai phorh peng ko lai. Chun ah zan ah vailamtah lawng kai put peng lai i cu vailamtah cu kan nunnak sunparnak co seh law cu vailamtah cu nifatin te kai put peng i kai phorh peng ko lai. Tu zing ah kan kan thei ko an thei kan kha vailamtah in phorh peng ti mi zeidah a si? Paul nih vailamtah lawnglawng kai phorh lo a ti duhnak cu biakinn ah kan tarmi vailamtah si lo. Nang hmang na oi thi na vailamtah khi si lo. Tlangcung na phunmi vailamtah khi si lo. Khrih ah na thih vawlei ah na thihnak vawlei ah sual na thihnak ding hnga ding i chiatsernak a dan tak ding hnga dingmi vialte Khrih nih an in piaknak vailamtah kha si. A mui kha si lo thinlung ah si kan Pathian thang ko si. Tlangcung va kai vailamtah ta te ta i thla cam hong lawi mah kel kan nu le cheukhat cu khi ka a kil ta te thlacam le hi ka put cu thlacam mana don ka zon thla ka cam Pathian ah ka thei deuh ruat kan hei cu a kil te thlacam nan hong lut le mi kha thlacam nan hei dir le ka zon a chuah nu nan thlacam cu cu ma thlarau le Pathian kan bia nan ti Kulput thlarau kan nan nei lo. Tlangcung vailam tumtah thlarau kan nan nei lo. Pathian thlarau cu hung kho si lo. Hmun kip a ummi Pathian a si. Zeizong tuah khotu Pathian a si. Khuazakip a ummi Pathian a si. Zohhmanh Pathian nih kan vawlei a zuar si ahcun vailam tah lai mi kan phorh lo hi kan palh tuk cang hi. December thla hrawng hna khan na cawlcangh mi kha na mitthlam a cuang maw? Zeiruang dah vailamtah naa phorhlawt cu ni na na daih ko ne? Nai phorhlawt cu vailamtah ti ka tlang vailamtah pe naa phorhlawt ko kha. Ni na nunnak na hi Khrih vailamtah naa phorhlawt ahcun nihin ni tiang a dai mi si lo. Na tuah tawn mi si kha. Cucaah cun dawh Galatia ngan paruk a pakhatnak u le nau hna u le nau hna Thlarau ah unau kan si caah thilri i chang hna usih. Kan thilri kha chang ko hna usih. Thilri i chang ko hna usih. Thlarau lei anih cu kan pa, thlarau lei anih cu kan nu si. Thlarau nu le pa um bal lo, Baibal pei kan tial bal lo. Elijah thlarau zong pakhat, keimah thlarau zong pakhat, Johan thlarau zong pakhat, Paul a pekmi thlarau zong pakhat a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thlarau ah nu nan um lo, thlarau ah pa nan um lo. Pekmi thlarau pakhat kan si. Hong ku upat seh, hong ka daw seh, hei ti kan ti. Eh, na ka thlarau le kan nu chan bak na bochan na nan timi kha na va phak mi kha hong ka daw seh na lungput kha si. Na va kat piak si. Kha na kan ate zuk tuk ve le asin ne te zai thla thla kan zan. Thlarau le nu chan pa chan te chia na vai lo. Fak duh. Thlarau pakhat si. Paul nih thlarau unau ka si ti. Khrih pakhat lo lo kan u bik a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amah belte zumhnak ah cun nu an um pa an um. Abraham cu zumhnak kan pa a si ti Baibal nih. Zumhnak hi Khrih cu a ka khamhtu le a ka tlanhtu si tiah thlarau khamhnak a zummi kan um cu. Khrih. Khrih cu ka taksa damnak zong a ka pe khotu a si tiah a zummi an um rih cu. Vawleicung ka herhmi vialte zong a ka tuahpiak khotu si tiah zumhnak a hram tampi thlami an um. Kannih ka Richard hi Thiang Thlarau khamhnak a hram pakhat kan thlak ahcun kan i hnin peng lai. Lungthawhnak phurnak i kan kal peng lai. Kan thlarau khamhnak a tlau lo nan ke kan ṭhangcho lai. Kan ṭhancho lo ahcun kan hram a feh lo ahcun kan ke a tlai ko lai lo. Kan kum peng ko lai cu. Cucaah cun dawkaw keimah nih thlaici ka tuh i Paul Apollo nih ti a ṭhantertu le tlaitertu Pathian sin ti ah khan zumhnak a hram thukpi kan thlak ahcun kan nun Khrihfa nun a ṭhat ahcun thlarau thei tlai khawh kan tlai lai. Mah lam ah uk khawhnak, dawtnak, zaangfahnak kan tlai. Zeiruang dah ni kan tlai khawh lo? Kan zumhnak hi pakhat te lawng kan zumh cu. Phurnak in pei kan kal hi, feeling in pei kan kal dih cang hi, emotion lawng in pei kan nun dih cang. Biatak in kan um ti lo hi, vailamtah nganpi kan hmuh i amah i kun i thlacam kan nuam tuk ah kan theih tum le. Sizung i mizaw ca thla ka cam ka kan theih i cu nun cu Khrih nun si lo ti kha Paul kha kan tuan ti si. U le nau hna, kan thil in ka cham ko hna usih, pakhat le pakhat i cawisang ko hna usih. Mi pakhat khat nih a pial sual tikah a tuk sual tikah a ti zoh hmanh. Vailamtah phorhlawt nun kan timi le Khrih thangṭhat nun kan timi ka si. Solo a sa tawnmi nu mipa a sak khawh lo tikah, zingchiar te thla a cammi nu thla cammi pa a cam khawh lo tikah, pulpit cung ah thawngṭha a chim tawnmi pa a chim khawh lo tikah, Baibal ca a rel lengmang mi a rel khawh lo tikah zei ruang dah a si ti kha kan zoh tikah kannih cu si lo. A ziami si cu van hnemh zong hau lo. A sa ṭhan te ko lai, aa pe ṭhan te ko lai, a pianthar cikhet, a tluk cikhet. Kan hei soi hna, kan hei thangchiat hna si lo maw? Cucu Baibal nih a kan fial mi si lo. Hla a sa lengmang mi nu, a sa lengmang mi pa solo a sak khawh ti lo i a nunnak a ngaihchiatnak, lungretheihnak a to i Bawipa a thangṭhat khawh ti lo si ahcun unau zeitindah a si? Na ti lo na a sau ko, kan hmuh lo na a sau kan ngai tuk ee. Zeitindah si tiah thazaang ngai pe soi si lo thazaang pe si. Hrial si lo va kop si. Thangchiat si lo kan hnemh si. Kannih cu kan Khrihfabu chungah mi pakhat kan a tluk chiat ṭhan tikah a si te lai mi te kan te hnga maw kan ti rian te thlakhat a deh a van ṭha zarh ni a deh a van ṭha. Cucu Paul nih a duh lo. Pathian biatak zong nih a duh lo. A mun tling te a dir ṭhan khawhnak hnga ding ca i bawm ṭhan u ti. Nan thilrit i chap u ti. U le nana solo a sa tawn nih a sak ti lo sual cu maw a sak ṭhan khawhnak hnga ding ca khan lo a hruaitu tikah unau lawng te kan si hi maw unau lawng te kan si. Cucu thil ṭha ka tuahmi keimah kha si lo midang caah hin ṭhatnak kai zuam lengmang bantukin kei zong nih Khrih nawl ka cawn bantukin nannih zong nih ka nawl ka cawng ve tuah tinak a si. Khrih vailamtah kan phorhlawtmi hi kan ṭhi ah si hlah seh, kulphun nih kan suaimi vailamtah si hlah seh, biakinn vailamtah si hlah seh, tlangcung kan phunmi vailamtah si hlah seh, khikhi cu a pawng kan um lawngah kan phorhlaw sual lai. Khrih vailamtah kan phorhlawtnak cu kan nun ah siseh law cucu khoika hmun kan kal poah vailamtah nih a kan nenh i Bawipa a co si ahcun keimah te cawlcang kho ka si ti. Ka ca cun vailam cungah khin vawlei hi ka ca thimi si cang i vawlei thil ah kal ti loin mi nih biatak kha an i khamnak an co khawhnak ding ca tiah kan nunnak he kan tuahsernak he kan ziaza he nung dingah a kan fialmi cu si. Toidornak ka thih tiang ai tlaih. Pathian sinak zong ai neih ko. Sihmanhsehlaw sal sinak kha ai lak i vailam cung thih tiang nak an buat. Cu Jesuh Khrih nih a nun zia cu kei zong nih ka cawn ka ka cawn. A donghnak ti ka chim cu Paul nih a ṭuan pengmi cu mission rian lawnglawng ka ṭuan peng. Kei cu ka thih tiang mission rian lawng ka ṭuan peng lai i ka Bawipa caah mission rian lawng ka ṭuan peng ko lai. Khamhnak cu zumhnak in a ra i zumhnak cu theihnak in a rak ra i theihnak cu Khrih thawngṭha a si ti. U le nau hna, Nehemiah kan Lairam Khrihfa tampi hna nih khamhnak cu kan co kan ti nain cu kan khamhnak nih a chuahpi dingmi lawmhnak ah i lawmh loin thazaang ah hman loin teinak ah hman loin ni nih khamhnak kan co kan timi hi i lawmhnak si loin i lawmhnak kan kal zei dah si kan theihmi kan zumhmi ka pe kan i palh cang cu. Kan zumhnak kan i palh cang caah kan khamhnak kan i palh i cu kan zumhnak kan i palhnak sullam cu kan theihmi thawngṭha kan rak i palh cang caah a si. Bible biatak cawnpiaknak theih loin mi chim mithiam mi hna nih an chim an thiamnak kha lungtho in kan cohlan tikah kan theihmi thawngṭha kan i panh cang caah zumhnak ah kan tlau i kan zumhnak a hmaan ti lo caah kan khamhnak cu palh a si cang. Cu kan khamhnak cu palh a si cang caah lawmhnak a chuahpi kho ti lo i thazaang a chuahpi kho ti lo i ṭhawnnak a chuahpi kho lo caah Khrihfa nun ah teitu kan si lonak hi kan khamhnak kan i palhnak cu a si. Zohhmanh, Khrih khamhnak taktak chung le ṭhawnnak nunnak a neimi hna le Khrih thawngṭha taktak a tlaihchan a theimi hna nih cun cu an i khamhnak cu lawmhnak a si. Lawmhnak nih cun thazaang a chuahpi i thazaang cu kan ṭhawnnak si i cu ṭhawnnak nih cun teinak a chuahpi kan Pathian thangṭhat si ko seh. Nang teh Pathian ram ca zeizat dah na tei ve cang? Teinak in pakhat na nei. A luatmi nan si cang kha sal ah na cang ti hlah ti fawn. Ziah ti ni ah kan khamhnak kan lawmhnak hi thazaang kan hman khawh lo i teinak kan hman khawh lo kan ti si ahcun chikkhat ca lawng kan tlak lengmang nak hi kan i palhnak ruang a si. An chim lo cu zeitindah an theih lai? An theih lo cu zeitindah? U le nau hna, mission rian ṭuan ding kan si cang. Pathian rian ṭuan ding kan si cang. Pulput hram lawng a hial ding kan si ti lo ti hi Paul nih a donghnak ah kan cang cu si. Hi rian lawng lawng hi ṭuan ko hna usih. Cucaah cun Galatia kan paruknak a donghnak lei khan kan kal usih law thil ahohmanh nih pumsa lo a tu si cun pumsa thihnak a zun lai i thlarau lo a tu ahcun thlarau nunnak a co lai i atu bantuk in a zun cio ko lai ti. Cucaah thil ṭha kha ngol lo tein kan tuah peng ko si ahcun a theitlai kan zun caan phan te ko lai ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. U le nau hna, thil ṭha tuah kan ti cu zeidah a si? Mi vialte tak kal hna seh khamhnak co hna seh ti lawng lawng a duhtu kan Pathian nih kan tuahmi ah hin midang khamhnak ding caah le midang nunnak ding ca lawng Bawipa nih thil ṭha a ti cu si. A lam kip in kan ṭhan awk a si timi ah khan biakinn nganpi va sak, loudspeaker a phunphun dah man ka si lem lo ko. Zumhnak ah tham thukpi thla i Khrihfa nun ah ṭhan i kan theitlai midang va hawm ti dawh si cu, midang ca ṭhatnak va tuah ka dawh si cu. Kan tuahmi kan i palh sual maw? Kan nun hi kan i palh sual maw ti tu caan a chak ka. A donghnak tikah chim ka duhmi cu Calvary Khrihfabu cu ka Khrihfabu a si ve caah mi nih thil ṭha a hmuhmi kha a sayate kha va hrawmh ve seh. Mi nih thil ṭha a hmuhmi kha Pathian bia a cawnpiaktu, Pathian thawng a va chimtu hna, cu biatak a cawntu hna a sayate kha va hrawmh ve lengmang seh. Cu thil cu kei zong nih ka tuah ve i Pathian sin in ka hmuhmi thluachuahnak, Pathian sin in ka comi zong vialte hi Khrihfabu ca le mission rianṭuannak ah ka hman dih ve tiah Paul nih tehte a kan khannak a si. Calvary Khrihfabu nan chuahnak hi kum zeizat a si cu ka thei lo i Reverend Dr. Ngun Nawl cu pension cang i nan pastor te tampi nan nei hna i Calvary Khrihfabu nan dirhnak in nan pastor te hi siapa tuzing cu mah te hin a ka chumh ve tiah sa cuai kan na cawk piak ve hna maw? A tawinak ka chim lai. Khrih ah unau simi hna, zumtu hna, pumkhat a simi hna nih cun thil ṭha a hmuhmi kha a saya te kha va hrawmh ve hna seh ti. Cu nun cu ka cawng ve u ti. Nan neih ka cu kan cawng ve u. Pastor pa tukum Christmas lai cu mah sek angki pakhat te hi kan hruk ve tuah tiah laksawng na pe bal maw? Kum zeizat dah na pastor a tuan cang? Kum zeizat dah chun ah zan ah na ta thla a cam i na sin ah a tuah ding mi si cu lahkhah he kan pek cu a kan zoh ding si a kan tuah ding si tiah na lungput kha Khrih lungput si lo teidornak lungput si lo in Satan lungput si. Mi nih zumhnak ah hram a thlak hnu ah le Pathian biatak a theih cang hnu ah cun a co tin a chuahnak kha an a sia te hawk ve hna seh. Nan tuah rih lo sual a si ahcun hmailei ah kan cawn ve cang. Nihin ni ah Paul nih Khrih nun ka cawn bantukin nannih zong nih ka nun ka cawng ve timi cu Bawipa lo hin um lo kho lo nun hi nei tuah hna usih law kan tonmi thil kip ah Bawipa lawng lawng pakhat ah chia tuah hna usih. Kan vawlei pawcawmnak ding caah kan rianṭuannak ding caah kan ṭuan lai lo tinak si lo. Hi thil vialte pin le Pathian i pakhatnak ah chia hna usih law a pahnihnak ah thangṭhat nun hi nei hna usih law pathumnak ah kan dihlak in teidornak lungthin hi nei tuah hna usih law cu Pathian nih a kan pekmi thluachuahnak kan cotinmi nunnak le damnak vialte hna hi thawngṭha in a kan cawmtu kan siate caah le kan nunnak hrampi. thupi a simi Khrih caah a nung khotu kan si khawh nakhnga ding caah tuzing caan ah kan Pathian ti thawngṭha tlamtling lo ti kan phuanmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh.